Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Septembor 2024, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cán hóboror surkí ókkol. Busidong elakat mochúr Rohingya ekzonore atongbaadi Mog bagiye baijjaiyóre mari félaiyé. Bangladecót ar ekzonó Rohingya címa fárai gólibar ejazot nái buli hoiyé. Mongnúr uttore atongbaadi Mog bagiye noóiya elzam ókkol di Rohingya ókkolore zulúm gorát asé. Bangladecór Rohingya rifuzi ókkolore oinno decót toratori loi zaibólla toittá córkare aros goijjé. Boidecór hóboror surkí. Rifuzi kemp ekkánot Israilor hámalar zoriya ancto zon Folostini cóhid. Hóboror húlasa. Arkan Busidong toónor doóin elakar Attuanga ase Kiya Zoinga farát tákede mochúr ekzon Rohingya, nam hísafe Dhaktor Junaid buli hoó. Íbaye Septembor macór 6 taríkot bazarottú górolla kessú zoruri cisbis ókkol kinedde thaimot mazé asimbit atongbaadi Mog bagir fóus hódun aái dóri bon gorí kúla bazarot asé dé manúic ókkolor muúntu omanúici mara dóra cúru goijjé. Baade ekkán rosi loiyóre januar ókkolore bañdé dé héndilla gorí golat mazé bañdí dákka mari meçit mazé félai di señsai señsai bazarottú maincór sokór algol mikkáma gorí atongbaadi Mog bagittú mone zeén hoó héngorí mari baade céce guli mariyóre mari félaiyé buli farar maincór zoriya zana giyé. Baade lokbok añzoinná 7ta 30 minitor mazé atongbaadi Mog bagi ókkole Dhaktor Junaidor mora lacóre híbar egana guccíre gosá diyé. Montor íbar bou fuain egana guccí honíkkáre alok gorí saitó nóode bóliyó zana giyé. Baade atongbaadi Mog bagi ókkolor muúntu gusól diya baiyé. É októt atongbaadi Mog bagi ókkole habos ekkán lekíyóre íbar bouwór hañsé sáin goríbolla foóñsa diyé. Habos yíanot mazé leikké dé, añár zamai Dhaktor Junaidoré Mog bagi ókkole maijjé dé noó, Rohingya átiyari gurúf ókkole maijjé dé. Fotó tuli nofaré fán ar bídiyo ókkol banai nofaré fán atongbaadi Mog bagi ókkol lacór fúañti fúañti lagi táikke buli faijja maincé hoiyé dé zana giyé. Baade habos yíanot mazé bouwór áta sáin gorá bái atongbaadi Mog bagi ókkol fúañti táki zonoza forá bái dohóm gorí félaiyé buli faijja manúicor hóbor mozin zana giyé. Bormá ar Bangladecór címat Mongdu toónottú militeri ar atongbaadi Mog bagir laráir dormiyanot mazé dorómoró solodde laráittú Rohingya ókkol basibólla Bangladecót aibár kucíc gorát accíl. Ehón ar ekzonó Rohingya Bangladecór címat farái gólibar ejazot nái buli hoiyé. Bangladecór boidecór uzir Muhámmod Touhid Husene hoiyé dé, ehón aiccé dé héntu ar aibár ejazot nái buli añára sáf sáf gorí hoói diyí. Ehón 12,000óttu bicí Rohingya címa fárai aái, 5,000or uore Rohingya Bormár hékule címa fárai aibár kucíc gorér buli goto roibar din hoiyé dé zana giyé. Ehón kessú góille dé añára zani híinoré bon goríbar kucíc gorát así. Hítararé címa sói BGB ye dóriyoré abbar wafes fargarái dibou dé asé buli hoiyé. Tarforeyó címa dhoóñr dé hétolla fottí zagattú dóri nofarér buli hoiyé. Zeddúr farer héddur lagatar dóribar kucíc gorí zaibou buli hoiyé dé zana giyé. UNHCR e yar ageyó 1.2 miliyon Rohingyare zaga diyé buli sáf gorí hoói diyé dé zana giyé. Ehón aró ekbar zaga lager buli Bangladecór hókumote hoiyé dé zana giyé. Mondhúr uttore laráittú basi asé dé Rohingya ókkolóre hóra manúic loi taallukat asé buli hoói atongbaadi Mog bagi ókkolé noóiya elzam ókkol lagai di foittó din Rohingya ókkolóre zulúm ar ottisar gorát asé buli Arkanor bútottu Rohingya ókkolé hoiyé dé zana giyé. Bormár militeri kounsí ókkolé gáñthi ókkol eri di giyói dé híinot góli táki laráittú basi asé dé Rohingya ókkolóre súthing sáik ókkol gorí manúic ókkol goni raikké dé héntu hoór, zodi manúic ekzon hom óileyo yáto becóddo óito gile hítararé atokbadi Mog bagiye dóri loizaiyóre mari féle, ar noóito gile zulúm ottasar gorí baade thiañ loiyóre eri di féle bóli faijja manúic ókkole hoiyé dé zana giyé. Endilla Mondhúr uttoriyó Boli Bazaror ate hañsé asé dé Ruáingga fara ókkolóttu atokbadi Mog bagiye manúic ókkol dóri loizai zulúm gorédde asé bóli Ruáingga ókkole hoiyé dé zana giyé. Goto Septembor macór 7 tarikór din Boli Bazaror uttore asé dé Cílhalíttu Ruáinggar juan ekzonoré loizai atokbadi Mog bagiye bicí zulúm ar ottasar goijjé dé zana giyé. Baki asé dé Ruáingga ókkol atokbadi Mog bagir zulúmottú basi faribálla dóri loigiyói dé nojuwan híbar egana guccí ókkol basi fare fán nam nodóri hoibálla bóliyoré Arbíconor mazé aros goijjé. Héndilla Mondhúr uttore asé dé Kiyari Faragot mazé atokbadi Mog bagi ókkol goli farat mazé manúic ókkol asé dé híinoré noya elzam ókkol lagai di atáli fatáli guli mari kessú Ruáingga basi asé dé farar manúic ókkoloré dhor lagat asé bóli farailla ókkole hoiyé dé zana giyé. Bangladecór toitta hókumotor uzir jonab Dhaktor Muhámmad Yunuse hoiyé dé, Bangladecót táke dé Ruáingga rifuziré oinno arekkán decót mazé toratori loizaibói goillá dorhar óiye bóli roibar din IOM ofisot mazé NGO ókkolor zimmadar ókkol loi boiçók óiye dé héçe izzotor sáñte hoiyé dé zana giyé. Bangladecór IOM boro zimmadar Abu Sottar Yusufe Amerikar Torkir decót Ruáingga loizaibói goillá hoiyé. Amerikar Washington decót házaror uore Ruáingga ókkol nizaibólla ehón toratori ham gorí zaibou bóli hoiyé. Bangladecór uzir Dhaktor Muhámmad Yunuse oinno decót loizaibár ham toratori goríbolla aros goijjé dé zana giyé. Ar aásanor sáñte hamoré gorí zaibólla bóli hoiyé. Goto 2022 son lóti oinno decót loiza cúru goijjé bóli IOM or boro zimmadar ekzone hoiyé dé zana giyé. Ehón kessú hamoré toratori goríbar kucíc gorá foribóu bóli hoiyé. E mitingot házir accíl dé Bangladecór boidecór uzir Touhid Husen, boidecór bútoror uzir Muhámmad Josimuddin, elakar distriktor boro Abdul Momen, sekretari Lal Miya Murced, hefazoti uzir Kamrul Husen, IOM or zimmadar Fatema Nurat Gozoli, e uzir ókkol beggín cámil accíl bóli zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzar rifuzi kemp ekkánot Israilor hábai hamalar zoriya Septembor macór 8 tarík roibare ancto zon Folostini cóhid óiye. Ancto zon uñcó goto 24 gónthar bútore guñça Gazza milai Israilor hábai hamalat homot 31 zon Folostini cóhid óiye bóli hóbor mozin zana giyé. Larái cúru óiye lóti Septembor macór 9 tarík foijjonto Israilor hamalar zoriya 80,939 zon Folostini cóhid óiye, ar 94,616 zon Folostini agát óiye dé asé bóli report mozin zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Arbícon sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.